Imphal की पासपोर्ट सेवा केंद्र मई laktabana maram oiraga passport apply toubagi yaona office asida lakpa miyam da khudongchadaba kaya maiyoknare Old Assembly Road leiba passport office asida SKTV news na changshilubada miyoi kaya pung ani ahum rom gi mamang dagi ngaiduna leiramba thengnakhi Passport Seva kendra Imphal ge masak maming taktho u yadaba staff amaga unabada mai laktabana maram oiraga khudongchadaba kaya mayoknaba asi tatran thogi haina phongdoraki loinana office asida power backup leirabasu yakhidabana maram oiraga mai laktaba matamda thabak kaya panduna lei haina su thamlakhi mafam aduda passport lawbaga mari leinana lakpa miyam ga wari sabada nungtil pung Taranithoi minute nifu mangagi appointment adu mai laktabana maram oiraga pung anirom chontaraga ngainari haina phongdoknarakhi Ministry of External Affairs ki makhada leiba office amada asumna mai lakti haiduna khudongchadaba thokhanba ase angakpa fawi haina su mari leneba singi pukning chingshilakhi Menje pung kya biram pung baroga minute 45 tane ado mai nung nung ai taba dai ai tara pung ama muk thengdare na moi dam haibira ko ta 12:45 ta lao haiba ado saina lao lai ne adu matam jo hojikti 141 ta khre adu mai ya da bagi ni haina ngai lai ma Ministry of External Affairs ki makhada leiba Passport Office amada mai laktabana maram orakanda thabak lepi haiba wafam masi tabada yam nuai taba aduga lamam masida leiba miyam ne yam ko shauna ba wafam amadi ori asigumba wafam masida mai changna na phanganjri basi kadigino masida mene ne basina miyeng changbiu haina su miyam thamnarakli camera person bitul yamanglo ne pomjori bai ketumayum premchan SKTV news Imphal